Il y a deux histoires, l'histoire officielle, menteuse, puis l'histoire secrète, où sont les véritables causes des événements. Croyez-le, le véritable amour est éternel, infini, toujours semblable à lui-même, il est égal et pur, sans démonstration violente, il se voit en cheveux blancs, toujours jeune de cœur. J'ai assez d'amour pour préférer ton bonheur au mien, ta vie à la mienne. Il est plus facile d'être amant que mari, par la raison qu'il est plus difficile d'avoir de l'esprit tous les jours que de dire de jolies choses de temps en temps. L'amour crée dans la femme une femme nouvelle. Il n'y a plus de passé pour elle, elle est tout avenir et doit tout oublier pour tout réapprendre. L'amour n'est pas seulement un sentiment, il est un art aussi. Quelques mots simples, une précaution, un rien révèle à une femme le grand et sublime artiste qui peut toucher son cœur sans le flétrir. Les belles âmes arrivent difficilement à croire au mal, à l'ingratitude, il leur faut de rudes leçons avant de reconnaître l'étendue de la corruption humaine. Ils voyaient le monde comme un océan de boue dans lequel un homme se plongeait jusqu'au cou, s'il y trempait le pied. Une nuit d'amour, c'est un livre en moins. La femme est l'être le plus parfait entre les créatures, elle est une créature transitoire entre l'homme et l'ange. Les baisers d'une femme sincère ont un miel divin qui semble mettre dans cette caresse une âme, un feu subtil par lequel le cœur est pénétré. Les baisers dénués de cette onction savoureuse sont âpres et secs. Lorsque les femmes nous aiment, elles nous pardonnent tout, même nos crimes. Quand elles ne nous aiment pas, elles ne nous pardonnent rien. Pas même nos vertus. On peut pardonner, mais oublier, c'est impossible. De toutes les blessures, celles que font la langue et l'œil, la moquerie et le dédain sont incurables. Sentir, aimer, souffrir, se dévouer, sera toujours le texte de la vie des femmes. Les pères doivent toujours donner pour être heureux. Donner toujours, c'est ce qui fait qu'on est père. Le malheur a cela de bon qu'il nous apprend à connaître nos vrais amis. Les mœurs sont l'hypocrisie des nations. Si jamais vous aimiez, gardez bien votre secret. Ne le livrez pas avant d'avoir bien su à qui vous ouvrirez votre cœur. Pour préserver par avance cet amour qui n'existe pas encore, apprenez à vous méfier de tout le monde. Persécuter un homme en politique, ce n'est pas seulement le grandir, c'est encore en innocenter le passé. On ne partage pas un cœur de mère. L'amour pour la nature est le seul qui ne trompe pas les espérances humaines. Pour être heureux en ménage, il faut être ou homme de génie marié à une femme tendre et spirituelle, ou se trouver, par l'effet d'un hasard, tous les deux excessivement bêtes. L'amour n'est pas seulement un sentiment, il est un art aussi. Le respect est une barrière qui protège autant un père et une mère que les enfants, en évitant à ceux-là des chagrins, à ceux-ci des remords. L'amour vrai, comme on sait, est impitoyable. Les hommes vous estiment en raison de votre utilité, sans tenir compte de votre valeur. L'amitié est le lien de deux âmes similaires, unies par leur force, et néanmoins indépendantes. Le cœur d'une mère est un abîme au fond duquel se trouve toujours un pardon. Le sentiment que l'homme supporte le plus difficilement est la pitié,
surtout quand il la mérite. La haine est un tonique, elle fait vivre, elle inspire la vengeance, mais la pitié tue, elle affaiblit encore notre faiblesse. Un pays de 1000 lois est un pays sans loi. La femme est un délicieux instrument de plaisir, mais il faut en connaître les frémissantes cordes, en étudier la prose, le clavier timide, le doigté changeant et capricieux. L'espoir est une mémoire qui désire, le souvenir est une mémoire qui a joui. La volupté, comme une fleur rare, demande les soins de la culture la plus ingénieuse.